les chuchoteurs, du livre au cœur. Un balado de l'Association des auteurs des Laurentides. Sitka, nouvelle galopante par Gabrielle Filto-Shiba avec la voix de Cynthia Lissa-Dubé. Le cœur de Sitka bat fort, fait pulser dans ses veines un sang infusé de tourbes et de conifères, du souvenir d'un océan, d'une reine fragile à protéger. Sinueux est le chemin qui l'amènera de l'autre côté de la peur, de l'autre côté du continent. Une nouvelle logeant entre les lignes du triptyque composé des livres Encabané, Sauvagine et Bivouac de Gabrielle Filto-Shiba. Île Baranof, Alaska du Sud-Est. Dans la maison humaine, ce sont les plus petits qui bouffent les premiers. Sitka lèche le plancher autour de la chaise haute, tandis que la rouquine babillante qui y trône laisse joyeusement tomber des miettes pour la chienne louve. Le gueuleton avalé, la bête lèche aussi les orteils du bébé, puis ses doigts potelés tendus vers elle. Chatouille. La reine rit aux éclats. L'alpha se retourne d'un coup, nerveux. Il l'est toujours lorsque l'enfant émet le moindre son, mais rassuré, il détend les épaules, le cou, les dents, et sourit pour traduire tout son contentement à Sitka. Assentiment du mâle dominant, bienveillant. Sous ce toit, la douceur envers plus petit que soi est la règle d'or. Inversement, au sein de la meute qu'elle a quittée, les coups de croc bien sentis étaient de mise. Les louveteaux mangeaient après le couple et les chasseurs, question de logique, question de survie. Futée, la jeune chienne louve sait qu'il vaut mieux se plier au doigt et à l'œil aux règles de cette meute miniature, histoire de rester dans les bonnes grâces du maître et de pouvoir veiller comme une grande sœur sur la rouquine qui la gâte et la câline. Tel l'enfant, Sitka fait ses dents. Ses gencives démangent jusqu'à saigner. Elle hume la piste des objets auxquels elle a droit. Pas les chaussures, non, ni les barreaux des rampes, et surtout pas les couches humides. Tiens, ici, la corde tressée qui sent le dehors, et là, un bout d'os moelleux sur le vieux tapis maculé de bave. Grugeant, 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 la sang mêlée garde un œil sur la fillette qui tente de prononcer son premier mot en la pointant. Wawa! Wawa! Sitka! Comme notre île, explique le père. Vite pas! Se rapproche l'enfant, et le visage de l'homme s'éclaircit. Sitka! Répète-t-il patiemment en détachant bien les syllabes. Sitka! Croyant qu'on l'interpelle, la femelle aux grandes oreilles se rapproche du pied de ses maîtres. Tête basse, elle leur quête une caresse tout en réprimant un aboiement, laisse aller sa queue branlée, branlée, branlée de joie. Il y a des jours merveilleux dans cette maisonnée. L'un d'entre eux, l'enfant jusqu'alors quadrupède, se dresse sur ses pattes arrière, retombe sur le popotin, s'agrippe plus fort à une Sitka à la patience infinie et se hisse encore. L'animal émet un tout petit jappement pour que l'alpha lève ses yeux du feu qu'il ravivait. Et voit ça. Yip! L'homme se retourne inquiet, cherche sa fille dans la pièce et s'arrête sur la scène. Ses mains ne bougent plus. De l'eau commence à mouiller ses yeux attendris. Si Sitka pouvait sourire, elle le ferait. Elle se contente de demeurer droite, de marcher au rythme de l'enfant qui avance vers son père. Il les enlace toutes les deux. La chienne louve se sent utile, se sent mère, oublie presque sa soif de courir en meute à s'en émousser les griffes.
Appel de la mer. L'homme qui avait l'habitude de voyager léger apprend à bouger tout équipé pour ses protégés. La peau de mouton, le porte-bébé, les sangles à ajuster ici et là, et ici ne pas oublier le réchaud pour son biberon de 11 heures, la laisse de la chienne, une balle. Trouver le bonnet qui s'attache sous le menton, hop, une guenille dans la poche latérale, au cas où, des sacs à crottes pour Sitka, des gâteries. Il regarde un instant la flasque de fort près du vide-poche dans l'entrée et décide de la laisser là. Ils iront marcher près des sources thermales, respirer la médecine marine, écouter la liberté des goélands, longer le sentier de planches torréfiées par le soleil, voir si, sur la berge pacifique, plongée dans la brume, il y a des cerfs à queue noire qui broutent, tandis qu'au loin, les baleines veillent en bâillant fort, telles des déesses régnant sur cette baie de soif et de recommencement. Ça gloutonne en étau, le biberon juste assez chaud, dixit le creux de son poignet, le père nourrit l'enfant. La chienne, elle, erre à sa guise, la laisse traînant en travers de ses pattes, en rappelle que même parmi les odeurs à la fois sauvages et familières des algues, de la terre humide, des résineux et des poissons éventrés par la famille d'ours non loin, sa place est auprès des humains, du père et de la fille, du tapis et du feu. Fidèle, Sitka reste dans l'angle de vision du maître. Mais une silhouette à contre-jour approche. Elle se risque naïvement à sa rencontre. L'alpha n'a pas senti l'autre mâle venir. Il est voûté, occupé par l'enfant qui vagit. Le biberon est vide, et choqué, la petite chigne sa déception. Sitka se ravise, préfère revenir qu'assouvir sa curiosité. Elle ne fait qu'un pas vers les siens, coup sec. On la retient contre son gré, un pied pesant sur sa laisse. Une main ferme, habile, s'enroule sur son museau, étouffant toute protestation. Une autre poigne la prend par le ventre, la soulève. La belle au pelage roux est capturée, se débat comme un serpent. Une fois la cagoule sur sa tête, elle n'osera plus bouger. Les chuchoteurs du livre au cœur est un balado de l'Association des auteurs des Laurentides.